Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hab lana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis salihina. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidina wa dahrad dahirina. Amin. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid daraini. Amin. Mana sambungannya? Sairus Salikin kah? Boleh. Halaman berapa? Dan jalan yang keempat, pada mengetahui aib nafsu itu, yaitu bercampur dengan orang banyak. Maka mengetahui akan aib nafsunya itu dengan sebab melihat akan aib orang lain. Yakni, maka tiap-tiap melihat ia akan segala sifat kejahatan orang yang lain itu, maka jangan ia bersifat dengan demikian itu. Maksudnya, dan jalan yang keempat pada mengetahui aib diri demi untuk mencapai kebaikan, kebersihan, kesempurnaan diri. Karena dengan kebaikan diri dan kesempurnaan daripada keaiban tadi, maka menjadi mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cara nang keempat ialah bercampur dengan orang banyak atau bergaul. Pergaulan memang secara umum ada membawa kebaikan, ada membawa keburukan. Ada beberapa hadis yang menerangkan agar kita ini jangan banyak bergaul lawan manusia. Salah satunya adalah hadis Nabi, "Aqlil min ma'rifatin nasi." Sedikitilah mengenal manusia. Sedikitilah bergaul dengan manusia. Kenapa? Karena pergaulan itu bisa merusak akhlak kita, bisa merusak hati kita, bisa merusak perangai kita. Bahkan dalam ilmu psikologi, dalam ilmu kejiwaan, orang mudah berubah perilakunya akibat pergaulan. Sampai-sampai 80% manusia ini jiwanya itu dipengaruhi oleh pergaulan. Maka oleh Rasulullah, jangan banyak kenal lawan orang, lalu jangan banyak bergaul. Kalau kita banyak bergaul, otomatis kaina bisa banyak pikiran, bisa kusut hati. Bisa kusut hati. Kalau sudah banyak pikiran dan kusut hati, sampai kapan pun kita akan kada pernah nyaman beribadah. Kita ini kan kada nyaman beribadah, baik sumbahyang, rasa kada menikmati. Baca Quran, rasa kada nikmat. Belajar, rasa kada nikmat. Apa pun ibadah nang kita lakukan, kenapa kada nikmat? Salah satunya adalah pikiran dan hati kita memang kada nyaman. Pikiran dan hati kita itu sudah dipengaruhi oleh napa? Oleh pemikiran duniawiyah, oleh pemikiran nafsu. Kadang pikiran kacau, hati galau. Maulah nyaman beribadah, pikiran kacau, hati galau. Kena kita tasalah jua pulang. Pikiran kacau, hati galau, minta amalan supaya jangan kacau. Kayapa amalan ini supaya jangan galau? Disuruh maamalakan banyak, nyata kada kawa, orang pikiran kacau, orang galau. Bakaya apa? Banyak yang baca Quran jar, orang sudah pikiran kacau, orang pikiran galau. Nah, kebanyakan pikiran kacau ini, pikiran galau ini akibat bergaul. Kaya apa handak kada kacau pikiran ketika kita begaul, tasinggung lawan ucapan kawan. Ketika kita bergaul, tasinggung lawan perilaku kawan. Ketika kita bergaul, kada nyaman mendangar pandir orang. Akhirnya bulik napa? Bulik hati kada nyaman, pikiran pusang. Gara-garanya napa? Bergaul. Makanya orang bahari itu mun kawa, apalagi bini-bini, jangan banyak begaul. Kenapa? Begaul itu bisa maulah galau. Ini ada keterangan. Tapi ada jua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh agar kita ni banyak diisi patuha. Ada aksir min ma'rifatin nas, banyaki patuh lawan manusia. Kenapa orang banyak, bahasa kita di kampung, banyak patuhan, banyak rajaki. Iya kada? Ya kalo lah, banyak patuhan, banyak rajaki. Lalu apa? Lalu secara kesimpulan pergaulan itu kita haja nang menentuakan. Kita kita haja lah, hati kita haja. Apabila hati kita tu bergaul, pacangan merusak pikiran dan hati kita, kada usah dia begaul. Itu aja. Nah, tapi apabila kita bergaul, pikiran kita kada terganggu, hati kita kada akan kecewa, kada kacau, kada galau, bahkan kita bisa maambil pelajaran dari pergaulan itu, maka baguslah begaul. Syaratnya, la tasma' kalamal jahilin. Kita jangan mendangari pandiran orang. Amun setiap apa nang kita dangar ni kita masukakan ke dalam hati, kita dangari napa nang didangar ni kita masukakan, ini nang maulah kacau. Dipilah-pilah pandiran orang tu, dipilah-pilah. Dipilah-pilah. Nah, kemudian nang kedua, jangan kita ni, bila bahasanya tu jangan didangari sama sekali kalau perlu. Jangan dangari pandir orang. Kenapa? Kalau pandir, ulun perhatiakan, mohon maaf, kalau kita ni lah selalu mendangari pandiran orang, kita ni kacau. Kenapa? Manusia ini bepandir banyak karena nafsu, bukan karena akal, bukan karena iman. Tapi munnya kita nang menanggapi jua nang nafsu, kita tanggapi nafsu, jadi kacau lagi. Jadi kacau lagi. Nih orang nih, orang nih bapandir nih, pandir nih. Pandir orang nih kadang-kadang manusia, ulun kada nyambat siapa-siapa. Nih rata-rata pandir orang nih, pandirnya tuh karena nafsu aja. Kadang karena nafsu, mun inya karena nafsu jangan tapi ditanggapi. Jangan tapi ditanggapi. Mun kita nanggapi nafsu, berarti kita pacang nafsu jua tuh menanggapinya. Ini nang jadi masalah. Ini nang jadi masalah. Nah, amun inya nafsu, kita lawan, lawan akal, lawan iman. Maka kada apa-apa pandir itu. Pandirnya itu nafsu aja, kada apa-apa ini dan itu, kada jadi masalah. Nah, mun kada kaya ini, pian rusak hati kita begaul, rusak. Rusak. Nang ngaran manusia banyak, ya, nang ngaran ini manusia banyak ini sudah nang lewat ulun kisahakan aja bahwa kehidupan ini, dalam hidup ini, kita ini harus punya prinsip, punya sikap yang didasari oleh akal, ilmu, dan keimanan. Nang lewat dicontohakan adalah Luqmanul Hakim. Ulun buliki lah. Karena kita kadang-kadang kada paham. Karena ulun jua dapat nasihat. Napa? Luqman Al-Hakim, sidin handak melajari anak nang kaya apa kehidupan ini nih. Kemudian nang kaya apa cara menyikapi, menghadapi kehidupan ini. Lalulah Luqman Al-Hakim membawa anak, "Nak, kita bejalanan. Nggih. Abah handak melajari tentang kehidupan." "Kemana, Bah?" "Pokoknya kita bejalanan." "Pakai apa, Bah, kita belajar bejalanan?" "Kita pakai kendaraan." Kendaraannya keledai. Bahasa Arabnya himar. Keledai. Keledai itu kaya kambing. Taganal sedikit pada kambing. Anggaplah nang kaya kambing nang ganal itu tuh. Lain kambing kacang, kambing itawa kalo. Nang kaya kambing itawa taganal lah, ada ni nang kaya kambing. Artinya, keledai itu di Jazirah Arab cuma dipakai untuk ditunggangi satu orang hagan membawa barang-barang sedikit. Nah, lalu bejalan. Bejalan apa? Ini himar, ini keledai ditunggang berdua. Luqman Al-Hakim lawan nang anak. Nang ganal pada kambing itu tuh ditunggang berdua. Bah, kasihan nah. Ya kalo lah, keledai ini taruh ja inya ditunggang berdua. Kada sampai sapal, kada sampai setengah pal, banyak nang begerunuman. Oh, mau jar nang di higa itu kada bisa memikirakan kah? Jakanya dipikir-pikir, himar nang halus itu dikenda ditunggang berdua, kadanya sanggup kah? Ada nang menggerunum. Di sebelah sana ada jua nang menggerunum, oh, ajar ke mana mandak utak. Iya kada? Di telinga nginging nih Luqman Al-Hakim nih. Dangar lah nak, nggih bae dangar ya. Napa nak kita bae disambati orang bungul. Bujur lah nak. Bujur ai kalo. Mbah dimapa? Bah, kita bujurakan ai kita disambat orang bungul ini. Supaya jangan bungul lagi. Dimapa, Mbah? Ikam mana kaya di bawah apa di atas? Tapi dimapa lagi? Udah ai, nah, anak-anak mengikuti tali. Tali himar nang kuitan mah nyaman banget nang bejalan. Lelah. Hah? Kada sampai setengah pal ada pulang nang begerunum. Oma, oma, jar purunnya ai lawan anak. Kapupurunan lawan anak. Dangar lah, nak. Inggih, wahai. Pian nang disambat orang tuh. Salah kita nih, Bah. Salah ja. Mun aku disambat orang kapupurunan lawan anak ini, kemana maandak pikiran anak diuyuhi kaya itu? Bani mapa, Bah, ujar nang kuitan. Kita berdua salah. Abah di atas salah. Babah, ikam pulang nak ai di atas. Betul lah? Nah, naiklah. Nah, anak bajalan nang kuitan maingkuti talinya. Bajalannya. Kada sampai setengah pal di higa gerunuman. Mama, jar lo. Anak mangapa nitu jar kada tahu dibasa lalu anak. Nang kuitan kena sambat jua, kayapa nitu jar mendidik anak. Saurang kalalapahan bajalan, anak batunggangan. Si anak nini nang kayapa jua lawan kuitan, durhaka ngarannya. Ujar nang kuitan, dangar lah nak. Inggih, Bah. Salah, ya salah. Kita bujurakan, ya. Kita bujurakan. Bah, dimapa, Bah? Abah di atas salah, ikam salah, kada usah kita tunggang. Turun berdua. Ingkuti tali berdua nih, himar bejalan nih. Nah, bejalan, mau bejalannya. Nah, kada sampai nang setengah pal, ujar pulang orang. Ujar orang bungul banget, cakanya handak bejalan, bejalan sesekali, himar dibawa, ditunggang kada. Kada usah dibawa, himarnya pun pacang bejalan jua. Oh, abah nih, kita disambati orang pulang, disambati orang pulang ja. Salah, Bah, salah ja. Ini apa lagi, Bah, kita? Kita angkat teh. Kembali di muka, Abah di belakang. Itu kan sampai setengah apa, 100 meter gitu, sampai orang gila. Gila benar ya. Salah, Bah, nyata aja kita salah. Dah turun anaknya. Kita dudukkan dulu. Napa, Bah? Itu nang kaya kehidupan dunia tu kaya itu. ngaran kita nih hidup di dunia nang kaya itu pang. Amun kita nih mendangari suara orang kada mau bujur, bisa kada mau bujur. Di sini dibujurakan, di sini luput. Di sini dibujurakan, di sini luput. Kada mau bujur. Ridhan nas ghayatun la tudraku. Kalau kita mencari semua manusia itu senang, semua manusia itu setuju, itu keinginan nang kada pernah dicapai. Yalah, ini prinsip hidup. Mbah dimapa, Mbah, kaya ini. Nah, kaya nang ngaran hidup itu, hidup ini kita nang menjalani. Menanggung akibat hidup ni kita. Orang bisa nyambati narai. Orang bisa nyambat narai. Ayu pang kita rabah inya maubati, kada jua. Kita behimar-himar kita luka, inya hakun maubati lah, kada jua, inya manyambati banarai. Ya kada, manusia nyambati kita banarai, ongkosi kita kada jua. Garing maubati kita kada jua. Nah, nyambati narai. Banding apa, Pak? Yang penting hidup ini satu. Apa nang kita perbuat itu secara hukum agama kada salah. Secara hukum adat kada salah. Kita jalan terus ja. Orang mau memandir nang apa kah, napa kah, emang gua pikirin. Bahasa orang ini kada perlu adul. Hanya kada peduli orang lain. Mun kita ni begawi bujur haja, mamakai tenaga orang kada, nyakiti orang kada, apa kada, sudah jalan aja. Nang menanggung akibat kita. Manusia kita. Nah, itulah itu. Bila kita nang kaya itu, kita ni maju nang kaya itu. Bila kita mendangari, hanya mendangari pandiran orang, hidup kada mau maju. Taputar-putar kaya itu ja, taputar-putar kaya itu ja, kada mau maju. Nah, kita tu lah tu. Mun handak begaul jua tu, handak begaul jua, jangan tapi didangari pandir orang. Tapi didangari orang. Kada kawa jar kada mendangari, karena talinga mendangar. Jangan dimasukakan ka hati, kada kawa jua, jangan begaul. Masa hakun hati rusak gara-gara begaul lawan si A? Ulun mohon maaf aja kada handak begaul lawan orang pacangan merusak hati, kada apa-apa. Nang menanggung akibat saurang. Inya kada tahu menahu. Nah, nang kadua, supaya jangan tamakan pandir orang tu, kita cerna, bahasa orang ini, jangan ditaguk langsung. Kita ni kan hampir sedikit taguk, sedikit taguk, langsung percaya, kada mau. Kada mau. Ngaji ulun pian, mohon maaf, pian bawa habar lawan ulun kada mudah percaya. Mohon maaf, ulun kada mudah percaya. Kenapa? Ulun diberi Tuhan akal, diberi Tuhan ilmu, hagan mencerna, memahami napa nang dipandir, memahami apa kejadian. Nah, gitu tuh supaya napa? Supaya jangan tamakan adu domba, supaya jangan menyakiti pikiran dan hati kita. Amun kita ni mudah menerima pandiran orang, nyaman banget orang maadu domba. Pian dua laki bini takalahi tarus, sedikit mendangar pandir urang, kalahi dua laki bini. Nah, sedikit aja orang, sedikit aja maangini, Kelahi, maka ini banyak banget nang maangini nitu. Sedikit ja keanginan, sedikit keanginan. Nah, gitu tuh lah. Maka pergaulan kita sekarang ini pian dahsyat, pian. Ngeri. Lengkap. Bila inya kita kada bisa, akhirnya napa? Akhirnya terpengaruh dengan pergaulan dan lingkungan. Nah, sekarang nang dibahas adalah bergaul itu bagus. Bahkan termasuk salah satu cara untuk membersihkan hati, untuk memperbaiki diri. Kaya apa caranya bergaul nang bagus agar menjadi kebaikan diri, menjadi kebersihan diri? Dengan cara, nah, yaitu dengan sebab melihat akan aib orang lain, yakni maka tiap-tiap melihat ia akan segala sifat kejahatan orang yang lain itu, maka jangan ia bersifat dengan demikian itu. Satu, bila handak bagaul, itihi sifat orang. Bukan kita terpengaruh dengan sifat orang, tetapi itihi sifat orang, oh, si A itu kaya itu nah. Napa? Anggap kaya ini nah. Oh, si A ni begaul kaya ini nah. Si A ni begaul penguyaan terus. Penguyaan terus. Itihi pang kehidupannya nang kaya apa garang penguyaan ini, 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 ini. Akhirnya, oh, aku kada handak nang kaya ini. Itu artinya napa? Jadi pelajaran. Blak begaul pulang. Itihi, artinya sambil begaul tu sambil bepikir. Ya kada? Makai akal kada? Begaul sambil diitihi bepikir. Ya Allah, si A ni begaul bagusnya lah. Bujur haja inya kada tapi penyumbahyang, tapi inya begaul kada mau berdusta. Itu nah, bila ada nang menguya orang, bulik inya. Si A, bila ada, oh, bagus itu nah. Nah, jadi pelajaran tuh. Nah, nang mana pun maka nang ngaran begaul ini, nang ngaran begaul nih, nang ngaran begaul lawan manusia, manusia ini kan bermacam-macam tabiat. Pian tahu lah berapa tabiat manusia? Hah? Tabiat manusia itu terdiri daripada 40 macam tabiat, 40 macam perilaku. Tabiat tu 40 macam. Macam-macam 40 tu. Ada nang baik, ada nang buruk, ada nang kada kakuruan dan sebagainya. 40 macam tabiat manusia. Kita kada ngalih, kada ngalih beisi anak lima, berarti lima karakter nang ada di anak kita. Katahuan, wah, anakku nang nini kaya ini, anakku nang nini kaya ini, anakku nang nini kaya ini. Tahu. Nah, apalagi dengan manusia banyak. Oh, si A karakternya kaya ini, si B sifatnya kaya ini, macam-macam. Macam-macam. Cuma bahasa orang wahini nang kadang-kadang lalu jadi lidikan, jadi masalah. Si A tu jar lancar pandir, tapi inya pandir banar ai lancar jar. Si B itu pina ranai, tapi hanyut jar. Nah, yang bahasa orang wahini, napa sungai, napa ngarannya, sungai tenang belum tentu kada bebuhaya. Nah, ya kalau sekalinya tenang-tenang pun kawan disambar jua jar. Nah, ya Allah. Nah, kaitu nang wahini nih. Nih, mun ulun sambat nih ya, nang kaitu orang ni jar peranai ja, tapi laki kawan jar nang di. Nah. Ini yang dah. Iya. Karena nang peranai, aku katuju jar lawan si A tu, pina lantih aja jar, pina lantih aja, tapi inya kada mau jar, kada mau han macam-macam. Ya kalau karakter maksud ulun tu ada jua mun dasar layau layau terusnya, ada jua. Nah, nang ulun maksud kita itu belajar bila begaul itu bukan membawa nafsu tapi sambil berpikir. Oh, si A, si A ni kaya apa garang karakternya, oh kaya ini, kaya ini, kaya ini. Aku nang kada bagus kada baturutin ini, jangan. Oh, si E, si B, oh kaya ini, kaya ini, kaya ini, jangan. Nah, akhirnya napa? Bila begaul kaya itu membawa manfaat ngarannya. Napa nang kada baik dari kawan, jangan dituruti. Bahkan itu jadi pelajaran lawan kita bahwa ni jangan banget nang kaya ini lah. Kawa lah ya bakawan gitu tuh. Bakawan tapi sambil berpikir, hati merasa. Rumit ya. Nang ulun lihat nang wayahini cara bakawan nang secara umum ni lah, nang ulun lihat kehidupan ni lah, dan pian kada usah kecewa kini. Nabi pun sudah madahakan, napa orang wayahini pian bila baduit banyak nang mangawani. Astaga. Bila baduit pasti banyak nang mangawani. Nang kada keluarga ngaku keluarga, nang kada kawan ngaku kawan. Tuh orang baduit. Kaina bila sudah orang ni kada baduit, kada patuh kada lagi tuh. Dikawani orang lah lagi. Dah pun dikawani orang lagi. Nah, artinya maksud ulun, sekarang ini pergaulan manusia, bahkan keluarga, itu diukur dengan duit. Hati-hati. Hati-hati. Nang sedih lagi, pian mohon maaf, ulun baharap tuh nang nyata dulu kita-kita ini lawan anak-anak kita, jangan sampai hubungan anak lawan kuitan, hubungan anak dangsanak ini diukur lawan duit. Bila sudah dangsanak kada baduit, kada dihirani. Astaga. Bila sudah dangsanak baduit, aur ilangi terus. Nah, ini banyak terjadi, maksud ulun banyak kejadian. Sedih kada? Mun orang sudah lah kuitan lawan anak, kuitan ni lawan anak, hubungan hanya diukur lawan duit. Kuitan ini sayang lawan anak nang baduit, lawan nang kada baduit kada disayangi, bahaya. Bahaya. Maka banyak ini, bila sudah anak baduit, labih disayangi daripada nang seikung yang kada baduit. Ya kada? Kaina begitu ini kada baduit, kuitan yang kada baduit, garing siapa nang maingu? Nang maingu apa nang kada baduit, kada tahu. Nang baduit kada harapan, inya paling menyuruh cari pembantu. Ya kada? Naudzubillah, ya. Maksud ulun, ulun kenapa ulun memahami nih. Oh ya Allah, jadi mun nang kaya ini aja kuitan lawan anak aja ukurannya duit, kaya apa manusia nang lain? Kaya apa manusia nang lain? Orang wahini badangsanak aja ukurannya lawan duit, kaya apa lawan manusia lain lagi? Padahal kita ini dilajari oleh Nabi aturan, ujar Nabi, "Irhamu azizan zalla." Kasihanilah orang nang dulunya jaya, dulunya mulia, dulunya sukses, sekarang inya runtuh, kasihani. Beri inya semangat. Kada mun dijauhi. Ada kita kan rata-rata dijauhi tuh. Ah, jangan, jangan, kasihaninya. Kan ngeri kada? Ini pergaulan pian nang wahini diukur, diukur lawan materi, lawan duit. Mudahan jangan, karena kada kawa membayangkan pian. Nah, nang kaya apa jar, ulun bingung-bingung jua. Maksud ulun ini nah, mudah-mudahan kita nih kawa lawan anak, lawan keluarga, ukuran inya sayang lawan kuitan tuh bukan karena duit, bukan karena diberi. Ukuran anak nih hormat lawan kuitan, sayang lawan kuitan, bukan karena anak ini diberi oleh kuitan, kada. Karena memang inya sayang, karena inya memang hormat lawan kuitan. Bukan karena kuitan memodali, bukan karena kuitan memberi duit, kada. Kenapa? Karena ketika anak sayang lawan kuitan, karena kuitan memberi duit terus, begitu kuitan kada baharta lagi, habis. Kada sedikit orang kuitan habis harta, anak kada mehirani lagi. Siapa nang salah ya? Mun ulun ti menilai kuitannya pang salah. Kada anak kada, kuitannya salah didik. Kada ada salah didik, jar kamu salah kalau. Makanya pian bagus banget, bagus banget. Ini kita nih senang kada senang bagus banget digawi itu. Bila inya habis sembahyang kah atau memandangi anak tuh lah, ampat, ya Allah, ridhoi anak ulun. Nang kaya apa kayanya ridhoi anak ulun, ulun ridho lawan inya. Namun ya Allah, dengan ridho ulun, anuakan inya jua ridho bakti lawan kuitan. Mun diukur lawan harta, ya Allah. Kada sedikit kalau orang nang bahualan sampai napa? Sampai mengadu ke pengadilan, ayo urusan harta aja kuitan. Ini coba pikir. Orang kada mehirani kuitan lagi gara-gara warisan banyak. Ya kan? Gara-gara warisan sedikit pian, ya Allah. Ulun misalkan nah, biar ja. Nggih. Pian itihin lah. Ulun mencoba melihat orang-orang sugih nang terdahulu tuh. Ulun si A sugih sampai seapa kesugihannya tuh dua turunan kah tiga turunan kah. Ulun itih itu. Ulun belajar. Pian nang tuha banyak bertemuan nang terdahulu tuh sugih. Oh, ternyata begitu mati anaknya habis. Habis. Kada langgeng. Si A sugih, jangan si A ni sugih. Oke, kita itihi kena begitu blak mati ke anaknya habis saya pikir, oh, ini sakitan ya sudah ya habis. Ya. Lalu kita ni baucap kadada jua jar orang nang sugih lawan harta warisan, bujur lah. Bujur lah. Kadada jua orang sugih lawan harta warisan. Kadada jua orang sugih lawan jujuran. Adalah si A sugih, tapi nya karena apa? Karena warisan lalu setarusan sugih. Runtuh berataan. Timbul pertanyaan, apa memang bujur harta warisan itu membawa runtuh atau kada akan awit? Jawabannya kan, jawabannya sebenarnya kada. Sebenarnya kada. Ini orang sugih, harta warisan itu sampai tujuh turunan kawa dipertahankan. Tapi nang jadi masalah itu, pian, nang jadi masalah itu adalah harta warisan itu nang kaya apapun akan habis kalau di dalam membagi warisan itu zalim. Di dalam membagi harta warisan itu ada kezaliman, maka harta itu pasti habis. Karena itu janji Tuhan. Janji Allah. Pokoknya bila ada di dalam harta itu kezaliman, itu habis. Bah, dimapa? Makanya bila ada harta warisan, bujur-bujur dibagi dan ikhlas. Jangan sampai satu, jangan sampai ada nang ditinggal. Jangan sampai ditinggal. Arti ditinggal itu, satu nang ditinggal hak waris. Ditinggal aja. Kenapa? Anak bini anum tatap dapat. Ini nang banyak. Tatap dapat. Ulun bebini anum, umpama lah. Oke. Bini anum, baanak sikung. Ulun mati, waris anak ulun. Kada kawa dikikih-kikih. Biar aja jar, inya kada resmi jua, kada boleh. Dalam hukum agama, bila pernikahannya itu sah, maka dia berhak mendapat warisan. Dan ini banyak terjadi karena merasa anak bini anum tinggal. Ini kan resmi jua. Tunggu ja pian nang dapat-dapat tuh habis tuh. Kenapa? Ada kezoliman. Nah, orangnya siapa-siapa nang dapat jatah si A, si A, si B, dah bujur. Satu lagi, ada kejujuran. Kejujuran siapa? Kejujuran nang memelihara harta, jangan disimpani. Ada orang nang kada jujur, nang bini kada jujur, disimpani amas sekilo. Inya kada tahu, orang kada tahu kada. Orang kada tahu. Simpanilah sekilo. Nang dibagi mana? Mana nang kelihatan. Dibagilah. Ini hancur kan. Kenapa? Karena ada kezoliman. Kezoliman ada. Buka aja. Orangnya mana, kemudian hartanya mana, buka, terima dengan ikhlas, bagian tadi ikhlas, ridho berataan, gawi ja pian beberkah ya. Kada apa-apa. Kenapa? Karena kadada kezoliman. Sekarang pian dapat warisan berapa? 200 juta. Anggap kada usah banyak, 10 juta. Juta. Aku aja menerima bener aja. Nah, kadada ai jua, coba begerundung ada, napa aku jar 10 jutanya. Nah, ada ikhlas kan? Ikhlas. Artinya, nang salah itu nang tukang begitu. Seikung begerundung jua, kada ikhlas. Lalu nang ini, nang itu dan sebagainya sama. Si A begerundung jua kada ikhlas, sama. Bahkan sampai tahualan. Lalu pian modalakan ke toko nang 10 juta nih. 10 juta nih. Modalakan ke toko. Nang 10 juta nih pian memakan nang 100 juta modal tu habis kena berataan. Habis. Bah, dimapa? Makanya ulun saran, ulun saran. Bila pian dapat harta warisan, cari bujur-bujur nih ridho kah, ikhlas kah, kada kah. Mun pacang dibawa bausaha. Bila kada, pian diulahakan nang anu ja, jangan dimodalakan campur modal nang ada, jangan, marusak nang ada. Bah, dimapa? Baik tukarakan bahumaan ja sudah. Baik tukarakan barang ja sudah, jangan dicampur ke modal nang ada. Bu, kalu pina membawa nih, nih, setitik nila rusak susu sapanai. Sabalanga halus aja pian, balanga halus aja lo, sapanai rusak. Panai kenal lah? Nah, gitu tuh lah. Tuh. Nah, hati-hati ini banyak sudah, banyak sudah gara-gara warisan, gara-gara warisan harta dunia aja. Maka diketahui juga bahualan badangsanak. Ya Allah. Nauzubillah min dzalik. Saapa harganya nih gitu. Nang dahur lagi pian Orang nang umpat membagi warisan itu dihuali, dimapa. Salah kada orang, orang handak membujurakan. Itu disariki. Inya pang jar bagi, habis kita kada banyak jar. Han, ya kada salah, kada salah pulang. Inilah pian pergaulan. Maksud ulun pengaruh, pengaruh duniawiyah, pengaruh materi, pengaruh harta. Jadi berat. Jadi sebenarnya bergaul itu berat. Artinya kita akan bagus begaul lawan orang banyak asal dengan kesadaran akal kita dan kesadaran hati kita. Jangan sampai terpengaruh. Nang kedua, kita bisa mengambil pelajaran dari sebuah pergaulan. Bila begaul lawan si B, aku tahu si B ini urangnya keirian. Kita ini ketahuan aja pian kawan. Makanya pian ulun ingatin lah, hati-hati bila pian begaul bakawan, jangan coba-coba membuka rahasia. Pian akrab kah, jangan buka rahasia. Kenapa? Kalau tahu sedikit terbongkar rahasia tuh pian tuh. Nah, apalagi kena pian jangan begaul kisah laki di rumah, jangan. Apalagi dikisahkan. Begaul mau nguyak laki kaya apa? Itu maungkai buruk saurang, ngarannya maungkai buruk laki itu. Aku kok lakiku kaya ini, ini, ini. Nah, nah, makanya ini begaul kaya apa? Orang begaul itu maambil pelajaran, bukan manguyak aib saurang. Gaul cari pelajaran. Ini tahu sudah, nah, cuma jangan disambat. Ini kawan, ini nang kawan nang suka baaksi nah datang nih. Ini apa? Ini macam-macam aja kalau ada kawan aku jar lengkap bisi kawan nih, nang katuju begincu ada, nang katuju selfie ada, nang katuju, oh, majar katuju siksi ada, lengkap bisi kawan nih, lengkap bisi kawan. Diulah pelajaran, ada, ayo pang bakawan nang katuju selfie ini apa untungnya? Kena pengajian. Main status pengajian. Wah. Hagan apa gitu? Raramian banar ai jar. Ayo, makanya maksud ini artinya apa? Ini orang katuju selfie. Cari dulu napa manfaatnya. Oh, raramian banar ai jar. Yalah, kalau pina kena disambati orang, kalau pina digetok orang, dan sebagainya, kada salah orang kada, saurang memberi peluang. Nah, itulah. Ya kan? Saurang memberi peluang, ada yang menggetok, rabah. Tuh, nah, maksud ulun, ulun kada nyambat siapa-siapa, karena faktanya gitu, nang banyak maksud ulun tuh. Nang kita begaul ni hati-hati ai. Diulah pelajaran, oh si A nang kaya ini, oh aku kada usah gin umpat itu lah. Oh si B nang kaya ini, aku kada usah gin. Nang di sini gini, oh berarti aku umpat begaul inggat sini aja nah. Nang ini jangan kuumpati, aku kada handak. Nang ini, ini, ini. Tapi si anu tu jar, bujur ai inya selfie katuju membantu orang. Ayo, turuti nang itunya. Nang katuju membantu orang yang itu nah, turuti itu. Oh, maksud ai. Ya, ya. Nitu pang, wah, nitu jar pina rapat aja kerudung. Sip banget ya. Hanya itu kawa diulah pelajaran tuh. Artinya potongannya aja bagus tapi pisit. Jangan dote, gitu aja. Ayo sambil bergaul, sambil berpikir. Tapi bukan menyambati orang, bukan menghina orang, tapi dalam rangka mengambil pelajaran dari pergaulan. Nah, bila kada kawa, kada usah bergaul. Nah, nang banyak ulun perhatiakan larut. Itu benar ya. Nang banyak larut, terpengaruh. Pengaruh. Ini jar, harus daur banget jar. Aku biniku hanyar sebulan jar kutawarakan HP Android. Ubah sudah ikam jar. Hanyar sebulan udah ubah. Ya, kada usah. Nah, terus anu, maka tiap-tiap melihat ia akan segala sifat kejahatan orang yang lain itu, maka jangan ia bersifat dengan demikian itu. Dan tiap-tiap ia melihat akan segala sifat kepujian pada orang yang lain itu, maka seyugianya ia bersifat akan yang demikian itu. Karena barangkali tiada ia mengetahui akan jahat dan baik itu, melainkan dengan melihat akan kejahatan orang yang lain. Kadang-kadang kita ni kada kawa melihat kebaikan kecuali melihat orang lain. Kadang-kadang kada melihat kejahatan kecuali melihat orang lain. Melihat saurang kada bisa, paksa melihat tontonan orang lain, bagus begaul. Bagus. Dan kebanyakan orang yang lain adalah seorang bertanya kepada Nabi Isa alaihi salatu wassalamu dengan katanya ila akhirih, wallahu a'lam bishawab. Di situ aja dulu. Silahkan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Oke. Amun inya anu pang dulu, warisan, masalah warisan, kita kada handak pang ya. Warisan itu kan ada hak kita. Hak kita. Hak kita itu boleh kita ambil, boleh kita bariakan. Kalau kita kada handak, jelasakan untuk siapa. Nah, hanya ujar pian, aku kada handak warisan itu, habis sagan siapa? Gitu kan. Jadi harus diperjelas. Munnya kita kada handak warisan, jatahku kuambil tapi bariakan lagan masjid, berarti jelas. Tapi bila kita aja, aku kada maambil jatahku, bagi ha buhan ikam, berarti agar dibagi berataan itu. Jadi boleh kita kada maambil hak, tapi kita harus menentuakan hak milik kita ini untuk siapa. Silakan, ada lagi. Bini-bini memakai mukena ada nang ungu, ada nang habang, ada nang hirang, dan sebagainya. Ada nang berwarna-warni, motifnya bunga. Umpama tu, bolehlah, secara hukum boleh sah. Namun, apabila pakaian kita itu yuwaswisul musallin, mengganggu orang nang melihat, maka jadi hukum makruh. Jadi tergantung ya, apakah pakaian kita ini mengganggu penglihatan orang atau kada. Oh, ternyata pakaian kita, contoh, orang hirang sebukuan, kada ganggu. Orang putih sebukuan, kada ganggu karena polos saja. Tapi ketika orang mukenanya bermotif, Ada motifnya, bahkan ada bacaannya umpamanya sekali melihat contoh kaya lalakian ngalih babaju inya, Allahu Akbar, nang di muka nih cangang ke belakang muka itu tulisan minyak angin cap gajah. Iya kan? Kak? Terganggu kada? Nah, nang ini makruh nih makaian ini nih. Kada haram kada, cuma makruh kalau memang mengganggu. Nah, tergantung. Bilanya bermotif itu terasa terganggu naluri bini-bini itu, berarti makruh. Silahkan, ada lagi. Dah, sebelah kanan. Belakang ada. Ada. Belakang ada. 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 Ulun pulang. Pertama, ulun maulangi seruan. Dah, maulangi seruan nang kada hadir nang hari ini, tolong sampaiakan seruan, ulun beseruan sekeluarga acara walimatul arus, walimah perkawinan anak ulun hari saruan suami istri. Kemudian nang kada belaki bawa anak, asa jangan banyak. Ya, banyak punya mapuluh-puluh, kalau disambut urang bener ya, dijurut. Bagaya aja ulun lah. Hanya ada mungkin jua ada maksud ulun. Jadi saruan lawan laki, kalau kada disaruan lakinya, dah sudah lawan suami istri saruannya. Hari cuman saruan tolong nang saruan kita mulai pagi jam 8 kah harus sudah ai sampai jam 10. 10. Nah, mana handak ini terserah aja, silahkan aja. Pak, supaya napa? Supaya menghindari terlalu banyak. Kenapa? Karena insya Allah kita pelaksanaan kawinan ini memakai protokoler. Nggih. Jadi pian datang wajib pakai masker. Wajib pakai masker. Nggih. Jangan baistilah. Kenapa? Karena ulun ada nang membantu menyediakan masker, ada 300 buting menyediakan masker, tapi bagi nang datang kada pakai masker. Enggak, itu ada masker kawan aja. Nang hafal dulu. Ya. Kenapa? Ada pula ada anunya, ada aturan kita supaya napa? Kita supaya seberataan kita jalani bagus atau apa, kena ulun jua pun kada nyaman. Ulun lawan pembakal, lawan polisi, lawan apa, ulun lapor berataan, pakai surat atau apa, ke dinas kesehatan gitu jua. Jadi ulun harus contohakan, contohakan yang bagus. Makanya kena sebelum masuk, belum masuk tu kena ada pembasuhan, pembasuhan tangan mungkin lima titik akan disediakan. Dan itu akan diarahkan. Hari diarahkan tu pian kada kawa membasuh, ada nang maarah, menyuruh. Menyuruh. Ada yang menyuruh. Nah, tenaganya ada mungkin pakai banser, ulun pakai banser rencana. Itu, jadi tulak pakai masker, kita basuh tangan demi untuk kita jua, bukan untuk orang lain. Pian jangan berpikir, "Aku kada napa-napa jua, aku basuh aja tangan." Kada. Ini bagian daripada melaksanakan syariat Rasulullah. Apa salahnya kita pakai masker? Apa salahnya kita basuh tangan? Kemudian jangan merasa diri ini, Nabi madahakan la dharar wa la dhirar. Jangan memudaratkan diri kita sendiri, jangan memudaratkan orang lain. Nah, jadi tolong pakai masker, kena basuh tangan. Nah, kemudian Tuh berataan kita, ayo berataan itu. Syukur pian kada nang bacik nih, tanaman bacik. Jadi, kalau jadi tulak aja membaca ditimbak. Belajar kita merubah. Karena itu memang ajaran Rasulullah, bersih itu ajaran Rasulullah. Jadi ada titik, ada mungkin diperkirakan ada lima titik pembasuhan sebelum masuk. Ini ada menjaga bila masuk basuh tangan sudah berarti bersih masuk tuh. Nah, kemudian pakai masker, silahkan makan dan sebagainya. Nah, kemudian itu, jadi yang kedua, ulun banyak-banyak mengucapkan terima kasih kepada sampian barataan nang membantu. Karena ulun ada nang kada tahu, ada nang membantu. Ini ada beberapa nang bantu ulun kada tahu nang siapa orangnya, apanya, ada nang bantu banyu ada tahu, ada nang sekian, ada nang banyu datang sekian dus kada tahu orangnya, siapa orangnya ulun kada tahu. Ini beberapa nih, ada nang bari anu kada tahu jua siapa anunya. Nah, maksud ulun seberataan aja nah, nang tahu kada tahu, nang umpat membantu ulun dalam acara ini, ulun kada kawa membalas lah, ulun kada kawa membalas. Ulun hanya satu mengucapakan terima kasih banyak, nang kedua ulun doakan ja mudahan amal kebaikan itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan Allah aja nang membalaskan, ulun kada sanggup membalas. Gitu aja. Kalau kena pian baguru kada berterima kasih lalu aja, kada usah pian, kemurahan terima kasih ulun, kemurahan. Kemurahan. Allah aja nang balasakan. Ulun itu aja. Nah, itu kenapa? Karena ulun jua berharap itu aja, ulun kada napa-napa. Niatan ulun pun ulun mengeluhakan lawan Allah, ulun buka aja niatan ulun adalah melaksanakan sunnah Nabi, menjamu umat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, hamba Allah, minta ridho lawan Allah supaya gawian ini diridhoi Allah, gawian ini diberkahi Allah. Arti diberkahi itu mudahan cukup. Nah, itu tuh mudahan cukup. Ulun kada tahu ini nih cukup kah kada kah, cuma minta lawan Allah mudahan berkah. Nanti berkah itu cukup nang memakan ini, nah mudahan aman, aman, mudahan selamatan berataan ya maksudnya. Jadi kembali nang mana membantu pemikiran, tenaga, makanan, minuman dan sebagainya. Sekali lagi ulun mengucapkan terima kasih banyak. Ulun kada kawa membalas. Ulun doakan aja mudahan amal pian diterima Allah dan urusan balasannya ulun serahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala nang membalas kebaikan pian berataan. Dan mudah-mudahan acara kita berjalan sesuai apa nang kita inginakan, keridhaan Allah, keberkahan dari Allah, keamanan dan keselamatan. Kita baca sholawat. Mungkin sebuting lagi habis kita pengantinan Rabu kah? Rabu leh. Rabu, Kamis. Tolong nang kada anu saruiakan lah. Nang kada hadir ini tolong saruiakan. Kemudian pengajian berarti Rabu, Kamis, Jumat. Tetap aja kalau leh. Tetap aja. Insya Allah kawa aja tuh. Pengajian kawa aja kita Jumat. Kita baca sholawat, saya ajak membaca sholawat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga dapat ridha Allah, berkah dan syafaat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Semoga dihilangkan segala penyakit sakit dan disembuhkan daripada segala penyakit, dihindarkan daripada segala mara bahaya, bala bencana, musibah dan penyakit, serta wabah menular. Diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala rezeki yang banyak, luas, lagi halal, mudah, tidak terkira, bekal untuk ibadah, bekal untuk haji dan umrah, bekal untuk banyak bersedekah dan membantu orang lain, mati dalam keadaan iman yang sempurna. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، على آله حق قدره ومقداره العظيم. الفاتحة. قبل الحاجة. بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال. نعوذ بالله من نار أهل النار. نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله.